Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alai kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Pemirsa atau penonton dimanapun Anda berada, pada saat ini saya akan menyampaikan tentang 40 keutamaan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW menurut Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Berselawat kepada Nabi Muhammad ini sungguh dahsyat. Sangat beruntung orang yang selalu berselawat. Oleh sebab itu, hendaknya kita minimal berselawat sehari 1000 kali. Kalau bisa lebih dari itu. Agar kita mendapatkan kedahsyatan dari selawat-selawat kita. Oleh sebab itu, pada kesempatan ini, saya akan menyampaikan 40 keutamaan berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan mengetahui keutamaan berselawat ini, kita semakin bersemangat untuk berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Baiklah, keutamaan berselawat yang pertama adalah dengan berselawat berarti kita melaksanakan perintah Allah SWT. Yang kedua, dengan berselawat berarti kita menyamai Allah dalam berselawat. Allah berselawat kepada Nabi Muhammad, kita juga berselawat, berarti kita sama dengan Allah. Yang ketiga, menyamai malaikat dalam berselawat. Allah dan malaikatnya berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kita juga berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Berarti kita menyamai malaikat dalam berselawat. Yang keempat, dengan berselawat kita mendapatkan 10 solawat dari Allah. Satu kali kita selawat, 10 solawat dari Allah. 10 kali kita berselawat, 100 kali solawat dari Allah. Begitu seterusnya. 5. Dengan berselawat mendapatkan 10 derajat di sisi Allah SWT. Yang keenam, dengan berselawat ditulis 10 kebaikan. Hanya 1 kali selawat dapat 10 kebaikan. Nomor 7, dengan 1 kali selawat dihapus 10 keburukan. 8. Dengan berselawat menjadi sebab dikabulkannya doa-doa kita. Jadi sebelum kita berdoa, hendaklah kita berselawat. Atau kita berselawat setiap hari. Setelah itu kita berdoa kepada Allah SWT. Insya Allah, doa kita akan dikabulkan oleh Allah SWT. Karena kita menyebut nama kekasihnya Allah, yaitu Nabi Muhammad SAW. Yang kesembilan, dengan berselawat sebab kita mendapatkan syafaat di akhirat kelak. 10, dengan berselawat sebab diampuni dosa-dosa kita. Di dalam selawat itu ada pengampunan. Seandainya kita tidak beristighfar, di dalam selawat sudah diampuni dosa-dosa kita. Ke-11, dengan berselawat sebab Allah memberi kecukupan kepada seorang hamba. Yang 12, dengan berselawat sebab seorang dekat dengan Nabi Muhammad SAW di hari kiamat. Sungguh dahsyat. Di hari kiamat yang sangat mengerikan, tapi kita dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Lantaran kita selalu berselawat. Ke-13, dengan berselawat berarti sama kita dengan bersedekah kepada orang yang mengalami kesulitan. 14,
dengan berselawat sebab dipenuhinya hajat-hajat kita oleh Allah. Kita punya hajat ini itu akan dipenuhi oleh Allah lantaran kita banyak berselawat. 15. Dengan berselawat sebab Allah dan malaikat berselawat kepada kita. Ke-16. Dengan berselawat sebab seorang hamba dibersihkan dan disucikan. Ke-17. Dengan berselawat sebab seorang hamba dikabari surga kepadanya sebelum mati. Jadi sebelum dia meninggal, Allah perlihatkan kepadanya tempatnya di surga bagi orang yang selalu berselawat menyebut nama kekasihnya. Ke-18. Dengan berselawat sebab selamat dari perkara kiamat. Kiamat itu sangat ngeri, dahsyat, luar biasa, mengerikan. Tetapi kita selamat dari perkara kiamat lantaran sering berselawat, selalu berselawat. Ke-19. Dengan berselawat sebab seorang hamba jadi ingat kalau lupa. Ke-20. Dengan berselawat salam seorang hamba dijawab oleh Nabi Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Habiballah. Dijawab langsung oleh Nabi Muhammad SAW. Ke-21. Dengan berselawat sebab wanginya suatu majelis. Jadi suatu majelis ilmu, apabila dibacakan selawat maka majelis itu menjadi wangi. Ke-22. Dengan berselawat sebab dihilangkannya kefakiran. Jadi orang yang selalu berselawat tidak ada yang mengalami kefakiran, selalu diberi Allah kecukupan. Ke-23. Dengan berselawat sebab dihilangkannya sifat kikir, pelit, kedekut, tidak mau keluar hartanya sedikit pun. Nah, bagi orang berselawat dihilangkan sifat itu, dia akan menjadi orang yang pemurah, suka berinfak, suka berbagi kepada sesama. Ke-24. Dengan berselawat sebab selamat dari dosa keburukan. Keburukan yang menimbulkan dosa diselamatkan oleh selawat. Ke-25. Dengan berselawat sebab diberitahu jalan ke surga. Ke-26. Dengan berselawat sebab selamat dari busuknya majelis yang tidak dibacakan selawat. Apabila ada suatu majelis tidak dibacakan selawat, dengan kita membaca selawat, kita selamat dari kebusukan majelis tersebut. 27. Dengan berselawat sebab ucapan kita menjadi sempurna. Ke-28. Dengan berselawat sebab dipenuhi cahaya ketika kita di atas sirat. Di atas sirat itu sangat gelap. Tetapi karena kita sering berselawat, nanti di atas sirat itu kita bercahaya sehingga kita dengan mudah melewati sirat. Ke-29. Dengan berselawat sebab hamba keluar dari sifat kering atau tidak sopan kepada Nabi Muhammad SAW. Ke-30. Dengan bersalawat sebab kita dipuji Allah terus-menerus di bumi dan di langit. Ke-31. Dengan bersalawat sebab dapat memperoleh kebarokahan. Barokah itu artinya kebaikan yang sangat banyak. 32. Dengan berselawat
sebab dapat mendapat rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ke-33, dengan bersalawat sebab terus-menerusnya cinta kita kepada Nabi. Berarti kita mencintai Nabi karena sering menyebut-nyebutnya melalui salawat. Ke-34, dengan bersalawat sebab terus-menerus cinta Nabi kepada kita. Dengan kita terus-menerus selalu bersalawat, maka Nabi pun terus-menerus mencintai kita. Ke-35, dengan bersalawat mendapat hidayah dan hatinya menjadi hidup. Ke-36, dengan bersalawat dihadapkan nama kita kepada Nabi. Ada malaikat yang khusus menyampaikan nama-nama orang yang bersalawat. Ya Rasulullah, ini orang yang selalu bersalawat kepada engkau. Dihantarkan oleh malaikat tersebut nama-nama orang yang selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. 37, dengan bersalawat sebab telapak kaki kita kuat di atas sirat. Sirat itu sangat halus, tetapi tapak kaki kita kuat untuk melewati sirat. Melewati sirat itu ada yang sangat cepat, sedang, lambat. Sementara kita yang selalu berselawat, maka telapak kaki kita akan kuat lewat di atas sirat tersebut. Masya Allah. Ke-38, dengan berselawat sebab kita menunaikan haknya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke-39, dengan berselawat sebab zikir dan syukur kepada Allah. Melalui selawat itu kita berzikir. Melalui selawat kita itu juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berzikir yang selalu ingat kepada Allah, tentu Allah akan ingat pula kepadanya. Dan orang yang selalu bersyukur kepada Allah, kata Allah, siapa yang bersyukur kepadaku atas nikmatku, maka pasti akan kutambah. Yang terakhir, salawat itu juga sebagai doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa, demikianlah 40 keutamaan bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Semoga kita yang mendengar video ini menjadi orang yang selalu bersalawat setiap hari kepada Nabi besar Muhammad SAW. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.